Mów! Sterwany, nie mówisz, tum, są. La. Cześć, sterwany. O, cześć! O, cześć, niebieski, cześć. Prawda, że my jesteśmy starsi, prawda? Tak, ja jestem pierwszej klasy, wy 8. klasie, prawda, ale nie. Nie mów tego, bo wybuchniemy się razem, proszę. Tak. La. A co tu dzieje się? O nie, idź. Tak, powiem to. Nie. Co ty tutaj dzieje? Nie. Później. Później wtedy. Nie. Tak, to przerwę. No to teraz? Plum, nara.